Hi Denmark ram le Germany Europe ram hi Kawlram nak a ṭha deuh lai timi ruah lawng i kan rat a si si ah khin cun mah a ṭhatnak te na dei dih khin cun na nunnak kha dih ve ko lai. Na generation mah dih kha na dih ko lai. Sihmanhsehlaw a sifak bikmi ram in Abraham nih cun Ur khua ah a rum tuk cangmi si. Ur khua kha a chuah tak i these ram in cawhnuk le khuai le ti tiah Bawipa nih biakam hman selaw a rocar ngaimi ram ah Abraham a kalnak mi khi zei a si tiah cun ram ṭhat deuh ruangah a kalmi khi si lo Pathian nih a kawh hnawhchan a hngalh ruat hnu a kalmi khi si deuh. Cucaah kan Laimi tam deuh cu ralkap nih kan hrem kan ram a ṭhat lo caah kan chuakmi kha cu a reason pakhat si sihmanhsehlaw Pathian plan ning lei khi kan hoih ṭhan hau i kha cu taksa lei kap in kan i zohnak si. Thlarau lei kap in kan zoh ṭhan si ahcun Denmark ram hna, Germany ram hna, America ram hna kan chiami kanmah Chin miphun te lawng i phone i i thangṭhat i tu bantuk biakinn chungah i lawmh tiang ding lawng khan Bawipa nih a kan thlah lai ti cu ka zum lo. Bawipa nih duhmi cu hika ram ah an thluachuah kan ei lengmang men hna seh, thluachuah si cang hna seh law, ngakṭah buangro hna le sifak santlai lo kha leidim lakah cawi bawi ah chiatu Pathian sinah kha mi teinak caah sila mi dang nih Pathian an hmuhnak caah hmang hna seh ti Bawipa nih hi ko kha ram ah rak kan thlahmi kha a si. Cucaah kan fanu kan fapa hna nih kan pa le kan nu le nih Laitlang ah zeituk nan harsat tami cheukhat family cu nan fale nih an fiang ti lo. Cucu nan fale daithlan a si lo, nu le pa nan daithlan ngaingai sam. Zeicahtiah cun Israel mi hna sinah Bawipa nih a cah zungzalmi Jacob a si zongah Isak, Abraham an zapi tein a cah lengmang mi hna cu an rak i thawhkehnak hmunhma le Bawipa nih cu hlan a hruainak hna kha philh lo ding an fale chimh ṭhan lengmang dingmi kha. Cu chimhnak thawngin zeidah an hmuh lai? A lianngan tukmi Pathian nih khi a tang bik hmun ah rak cawi hna hi dirhmun a phaknak hna kha anmah nih Pathian kha fiang lakin chim khawh lo hmanhseh Bawipa a tuahmi thawngṭha kha a cang ciami chungin an fale sinah an pek khawh hna. Cungah Deuteronomy chungah cun nan fale kha Pathian bia kha an cal ah an ke nan ṭem zing chun nan cawnpiak hna. Israel mi nih cu ruangah cun puai an tuahmi Baibal chung kan hmuhmi khi puai tampi an nei. Israel mi nih an puai vialte khi anmah i i sunsaknak puai si bal lo, Bawipa ṭhatnak lawmhnak lawng te khi si. Bakam hlun i Bawipa nih rian a ṭuanmi khi langhter ṭhannak, hngalh ṭhannak, theih ṭhannak puai lawng te khi si. Cu puai vialte lakah an ngeihmi lakah a ngan bik in an neihmi puai pathum um. Israel mi nih Jew miphun pawl nih biaknak he pehtlai in an ngeihmi puai pathum um. Pakhatnak Bible ah ngan cem cu Passover feast an te Lantak puai. Lantak puai kha an tuah zungzal ni hin tiang ngan tuk in Israel mi nih zeicahtiah cun Egypt ram ah sal an tannak chungin anmah le anmah an chuan chuah kho ti lo. Bawipa i chan a khiahmi a tlin tikah Bawipa nih Moses hmang in chuah ding ah chimh hna tikah Egypt mi kha anmah nih doh ding sila Bawipa nih ka doh piak hna lai ti. Cucaah cun Egypt mi le Israel mi thleidannak caah pakhat te tuahter hna mi cu Israel mi cu tuu kha nan thah lai i nan kutka bal ah khan tuu thi nan neh lai nan kutka ah khan. Vanmi nih tuzan i aa chok lai i mah thisen a hmuh lomi inn poah kha lut lai thah hna lai. Cucu Israel mi pawl nih an ngahmi information a si. Sinain cu information cu Egypt nih an ngah ve lo. An umnak ram ah khat, an eimi tirawl ah khat, an dinmi ah khat, asinain Bawipa aw an theihmi a khat ti lo. Nihin chan ah zeidah pakhat na ka chim duh? Denmark ram nan phan ning, kan phan ning, Europe, America kan phan ning hi kan zapi te kan i khat lai, an kan eimi aa khat lai. Asinatein Bawipa nih zei ruangah dah a ka tuahter i hika ka chiah tami le a ruat lomi hi next generation kan lo hna lai lo. Cucaah cun hi Khrihfabu kan der tikah America zong ah Khrihfabu der i tampi a ṭha, asinain Khrihfabu i a rian taktak ai timhmi cu zei a si? Nihin chan ah kan Lai miphun bawmhnak tiang ca lawng Bawipa Khrihfabu khi kan der tem si lo. Kan Laimi tiang bawmhnak cu community nih tuah ding a si i Khrihfabu cu vawlei mi vialte aa tlummi si ding ah Bawipa kan serpiak si. Cu ruangah kannih cu we are the church, we are for all the people. So God said, my house shall be called a house of prayer for all nations. Ka inn cu miphun vialte caah thlacamnak inn si lai te. Korin 3:16 ah nannih cu Pathian Thiang Thlarau umnak inn nan si te. Cucaah kannih cu Chinmi ca lawng kan si lo, vawlei mi ca kan si ti kha tuchun ah kan hngalh peng ding a biapi tuk. Kan inn sakmi zongah miphun vialte na tlum i kan Khrihfabu zongah miphun vialte ai tlummi kha tutan ah next generation kan fale pawl nih kanmah nih cun zeidah kan tuah lai? An sinak kong kha kan chimh hna lai. Kan si taktak kong ṭhe a phaw dingmi cu kan fale an si lai. A tak in a tlinter cu. Cu ruangah cun David nih inn sak dingah Bawipa thangṭhatnak, Bawipa biaknak, Bawipa ca inn nganpi temple sak ai tim. Thilri vialte a lak dih. Asinain Bawipa nih zeidah ti? Na sa kho lai lo ee ti. A tinhmi vialte na sa kho lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih ka umnak inn sak lo um lai ti lo. Amah tu na sa kho lai lo ti. Zeicahtiah na kut nih mithi a luanh te. Cu thisen man caah David nih ral a doh i ral a thahmi kong i thisen caah khan Bawipa nih inn a sakter lomi si lo. Zeicahdah sakter lo tiah cun David Bawipa nih amah biaktheng a sakter lo nak mi a ruang cu Uriah a nupi mi nupi ko kha a chuh lawng sul a vapa Uriah a thah caah khan cu thisen ruangah cu biakinn a sa kho lai lo timi kha a si. Ral dohnak dang vialte Bawipa nih a dohter mi si Uriah thahnak cu David nih a doh mi a si. Bawipa duhnak in kal lomi kal hlan loin thank you ka lung tuk. Kanmah duhnak in kan tuahmi planning chungin chat zong kan kalpi, Khrih chungkhar zong kan kalpi si ahcun ka dawt tuk in a saupi a kal lai lo. Cu ruangah Bawipa thinlung ca hika kan rak phannak ah tutan ah Bawipa kan biak kan thangṭhatnak hna ah hi CMC Khrihfabu a rak i thawk ka lio revival um lio tein Bawipa nih a ka chimter keimah nih ka chim ka ti lo Bawipa nih a ka chimter lengmang cu nannih cu cu ruangah hika um ciami Khrihfabu pawl ah pe in a tang luh pawl khi tuah hlah u law nangmah hrimhrim kha thar chuah u law Africa le Asia vawlei pi phan u ti kha Bawipa nih kan chimter mi si tuzan ah cucu remind kan pek ṭhan hna Jesuh Khrih min in. Zeitluk dah nan ngan, zeitluk dah nan fim timi Bawipa nih a zoh lo. Zeitluk dah Bawipa nan bochan timi Bawipa nih a zoh deuh si. Zeicahtiah Bawipa nih David inn a limnak ding ca Solomon a fapa hman amah nih lim kho ti lo. Zeicahtiah Bawipa bia ka ca. Sinaten David i a vision cu mang a manhmi, fa a pawimi phundang kan chim si ahcun hrin lo um lo a fapa Solomon chan ah cu temple vialte cu Bawipa nih a sakter i Solomon cu voikhat hmanh ral a do lo, a kut kha thisen ai neh lo caah Bawipa biaknak cu Bawipa nih Solomon hmang a sakmi a si. Solomon chan ah ral dohnak um lo pakhat hmanh. Nichuak lei, nitak lei, chak lei, thlang lei ummi sui le ngun an rumnak vialte kha an rak put i Solomon sinah an pek dih i a min thang bikmi cu nichuah lei siangpahrang nu Seba kan ti lengmang mi mifim nu hmanh nih khan Solomon a fimnak zoh ruah ah a ngaihchiat vialte rak put hi. Cu nih a kan cawnpiakmi cu Bawipa i an tinhpiakmi Bawipa bochannak in CMC tuzan rami vialte innchungkhar nan derh ahcun vawlei rumnak zong khi a herh cang ti ahcun nangmah Bawipa nan hmanter te lai. Nichuah nitlak chaklei thilri vialte khi kanmah nih kan hman lai. Kanmah ca si lai lo, Bawipa sunparnak ca si lai. Bawipa thangṭha ko seh. Cu ruangah cun hin chan ah Passover an tuahmi Israel mi tuanbia nih hin chan Lydia pa nih kan piahpiakmi vialte keimah zong ka phannak si mah vialte kha a zohnak mi a kan piahpiakmi kha cu tuanbia cu ka in chim i so a tak in um mi kha si. Phundang kan chim si ahcun mit a si lo, mirang holh kal si diary zong khi a si lo, zei a si ka cu history a si. History tem cu a tak in a cangmi thil kha si. Lai holh in cun tuanbia tuanbia kan ti, tuanbia le tuanphung kan ti hnga ma, tuanbia veve se a thleh dan kha a har i history le mit pawl kha a lo lo. Fiction zong a si lo. Okay? Fiction zong si lo. History taktak kha a si. Cucaah cun zeidah cang ti si ahcun Bawipa nih a mi a fa hna amah zeidah Bawipa nih a ka thlah hnawh timi kha na fian ahcun zei bantuk hmunhma mah na ra lo poi lo. Bawipa nih an limter dingmi an tuahtermi rian kha naa tlaih peng si ahcun David bantukin nangmah nih East Denmark in Europe in vawleipi caah timi thinlung na neih ahcun nangmah nih cun na tuah dih kho men lai lo. Sihmanhsehlaw na mah nangmah fa nan tefa chan ah Bawipa nih tlam a tlinter hrim lai. Cu ruangah cu kan fale caah tuah hin foundation chiah a za cang. Kan fale caah zei mit au kho ding in Bawipa tuahmi Passover lantak puai tuah piak an hau. Lantak puai an tuahmi cu Bawipa lawmh sawsawh si lo. Lantak puai lio ah a um bal lomi an fale nih a luan ciami kum tampi kum thong khat le kum thong thom i a hruai ciami hna khan nihin ah an theih ṭhan khawh nakhnga ding caah khan cu lio caan Bawipa nih khuaruahhar thil rak tuah atu zong a tuah peng ko timi hmuhsaknak caah an fale khan an tuah piak an fale he khan an tuah timi kha a si. Lantak puai dah pakhatnak an tuahmi cu Bawipa nih Egypt fater vialte a thah hna. Israel vialte a luatter. Israel hna a chuahpi hna, rili sen a cheu piak hna, anmah a tlai pengtu Egypt ram Bawipa Egypt ralkap Bawipa nih a doh piak hna. Israel mi nih an tuam cu Bawipa bochan lawng si. Tuchun ah nangmah le keimah nih mi kan teinak, ral kan teinak, awngminak kan hmuhmi khi a donghnak tak ahcun Bawipa a bochannak thawng lawng an si timi te khi kan fian ahcun mi he i tahchunh ding zong kan si lo, mi hnahchuah ding zong um lo, mi ṭih deuh ding zong um lo, kan zapi te Bawipa nih a dawt hna tiah kan ral kan ralmi hmanh kha an cungah dawtnak bia chim dingmi te kha Bawipa nih ka siter kan dum seh. Puai pakhatnak lantak puai an tuah. Pahnihnak ah Egypt ram in a chuahpi hna i rili sen a tanpi hna i rili sen a cheu hnu ah thetse ram ah zeihmanh lo an tuah lo. Kum 40 chung Bawipa nih a cawm hna. Kum 40 chung a cawm hna i thlam te lawng kha a sak hna i kum 40 chung an phanat zong a tlek lo, an angki zong a tlek lo. Asinain up to date cu si men lai lo. Tuchan i nungak tu le tu lak thil thlen a hmangmi nan ca tu ahcun va ruah hnik law kum 40 chung i thlen bal lo cu sim cu sim pah ve hna i lai ta. Sakaloma kum 40 sung an thil zong an kal den zong zeihmanh tlek lo bakin phundang kan chim sia a tlek lo ti ca an i thleng lengmang le a thar a chuah ṭhan lengmang ti na kha si. Pathian cu thar chuah hmang mi si. Cu ruangah cun zeidah cang? Ah, rawl nih kan sim cang an ti ting lo rawl zong a thlen piak lengmang ko hna. Ka den kong the ṭial lo i seh. Le phanat kong the ṭial lo i sem. Na cucaah cun zeidah cang ti cun Bawipa nih a hruai hna i thlam te an riak i cu thlam ah cun zeidah tuah Bawipa nih Moses au thlam sa law cu thlam chungah cun keimah kan tong lai ti. Ka Pathian cu omnipresence khuazei hmun paoh ummi Pathian a si. Asinain khuazei hmun paohpaoh ah Bawipa nih minung a chawn lo. Hmunhma Bawipa nih ai thiam zungzal. Kan thlei cheukhat cun ti Bawipa nih zeime sayapa tha cu thla cu kan cam lai. Bawipa nih zeizong vialte hngalh dih ko ka sining hngalh ko. Thla na cammi cu Bawipa nih a hngalh lo caah khin cam lo a kan timi si lo. Nangmah nih na herhmi khin na hngal maw ti an ti ca tu a si deuh. Nangmah tu campuan tuah deuhmi si cu. Thla na cam lo ahcun na sining na hngal lo tinak khi si. Thla a cammi hna cu an sining a hngalmi si. Bawipa an bochan na zeirungah Bawipa sin lawnglawng ah zeizong vialte ka ngah te sining a fiangmi kha thla an cammi si. Thla na cam ti lo, Bible na rel ti lo, Pathian na duh lo si ahcun you don't know yourself who you are. If you don't pray, that means you don't understand who you are. Thla na cam lo ahcun ho dah ka si timi kha na fiang lo. You may think that you are clever, but you are so stupid. Nangmah te cu ka fim tuk tiah naa ruah lai sinain na hrut tuk. Cu ruangah cun mi hrut an in ti zong a ti phu te na si. Zeicah thla cam lo cu nangmah nangmah Pathian cu zeizong vialte hngalh co. A hngalh na te a hngalh rual rual an pe fawn lai lo. Cu lo ma ka Jericho Lydia pawng phan cang hika phan mi tei zeimzat nam kem zong ka phan. Jericho cu atu cu Palestine ram ah chiah cang. Okay, Palestine ram ah chiah na Israel nih uk uk thiam thiam. La Palestine mi deuh Muslim deuh an tamnak si. Cu Jericho ah cun zeidah cang tiah cun mitcaw pa Bartimu sak lo mei kan theih lengmang mi Mark chungah Bartimu kha Jesuh cu a lal tuk cu lio ah cun amah chan ah maw a lal tuk in Jesuh ratnak puan mi bupi bupi nih an zulh lengmang. Atu han zoh hmanh Donald Trump a lal khawh ding khi rally a tuah i Donald Trump um bak ahcun khat lang an kal dih khi aw. Mah kha cu Jesuh Jesuh caah cun mah kha cu ne tong ne te re si ko lo kan hlan ahcun tom tuk rih. Ka kip i Jesuh ngakchia zong nih an duh, bupa zong nih an duh, tar zong nih an duh. Jesuh a duh lomi an um lo. Farasi te hmanh nih khin an doh lengmang nai an hnu an zul peng. Mak ka ti tuk. An uar tuk lio caan ah Jesuh ra e tami kha theih ve tiang mitcaw pa Bartimo cu lam pawng te ṭhu i Jesuh kha ra. Ka ṭhek ka ṭhek ka ṭhek. Nazar zei te Nazar khuami Jesuh ka damter tuah te te. Nazar khuami Jesuh ka damter tuah te. A au lengmang nain zei dah tang Jesuh nih lan tak te. Au lengmang ta zultu pa hei dai bawi pakhat cami saklo mai Israel i zumh ning ahcun na mit maw caw na ke maw a bei holh khawh lo maw na um disability kan ti lai cu na pum chungah chambaunak um ahcun misual na si caah sualnak ruangah makha na ngah tikah Israel mi nih an zumh mi si. Cu caah cun misual mi tiah an ruahmi hna cu miding tiah ruahmi mi bupi sinah um phung si lo hau leng ah an um hau. Cu pawl nih khan a thianghlim i Pathian Messiah tawn kha Israel phung ning a ngah lomi kha a si. Bawi tuk a si tiah an ruahmi pi a rat lio ah mitcaw pa nih au lengmang mi an ca khan zei a si? Fihnung, disgusting. Fihnung mi thil si. Sihmanhsehlaw Bartimu au lengmang a au i Jesuh kha ratter u ti ra. Kha Jesuh nih zoh le cangka in zeizong vialte hngaltu Pathian si cu. A mit cawt ca khua khua hmuh a duh tik cu theih cu. A zer kha na mit khua hmuh tiah Bawipa Jesuh Khrih a ti lemmam lo. Zeidah te? Zeidah in tuah piak ning ti na ka duh te. Kha. Jesuh nih Bartimu mitcaw pa kha mitkhua mitcaw mi a simi a hngalh lo caah maw a hal? Asiloah dah a sining kha dah camapuai tuahmi si? Bartimu camapuai tuahmi si cu amah tein hihi ka mit khua hmuhtertu hi amah Khrih hi a bak ko timi a hngal maw ti kha? A viang taktak maw timi kha? Zeidah in tuahpiak ding te na ka duh te Bawipa ka sining na hngalh ko zata ti lo cu. Kan i Laimi thla kan cu Bawipa ka sining na hngalh ko zata. Na duhmi hal te na duhmi kha hal ko na sining na hngalh ko ta na ta kha a can lam rau sau deuh na tla chuak kha a rau deuh lai. Ke nger tuk tak hlah ma cu ka sia kha ka sia te lung hno seh tu ke tuah duh theng lah a rang deuh khin cam ko nor tu khi nolh lengmang khi tha deuh herh hua lo mi tampi chimak cu na duhmi kha nolh lengmang cu ca luk chung i tarnu thlacam khi tha tuk luk ngan hlei re khi va zoh man changreu te herh in cu a va king ka bawipa changreu ka pe law ti kan it cang va kal ko ti ka pe law changreu ka herh ti lengmang ca a bawipa nih hna hnok a cu cu pek la law tha deuh ti ma tarnu he ka iter ti lai lo ti changreu kha a pek ti ka uar tuk mah thlacam kha tha deuh kan Laimi thlacam hi nizan ah kan hawipa pakhat he kan i chawn i kan naupa te nih a kan pastor thar pa cu a mak tuk tiah ka ti zeitin dah mak thlacam a thiam tuk tiah ti oh samo te ka ti zeitin dah a cam ka ti naite kha ram le miphun ca thla an cam ter i minute 15 bak a cam a ti thiam tuk ti a mak tak tak le Bible chungah cun thlacam thiammi pawl Bawipa nih leh hna tem cu ka hmu lo an duhmi te kha a sining te halmi pawl kha Bawipa nih pek hna tim tu ka hmuh deuh e thlacam thiam i tim hlah thiam cu minung na hna nangmah na chim i theim ca se hoi zeihmah nin pek kho lai lo an in pek khawh bing cu ala tu chun cu sak lo mei a thlacam dawh ngai tiang long kha sak lo a moipa thlacam that ning mah tiang long kha dih lai zeihmah um lai lo an pek dingmi cu mah nak sal cu dawh zong hau lo thiam cheukhat tla rak cam te siapa kei cu thlacam ka thiam lo ya holh na thiam ah zei na thiam lo nak um So hi ka dawt tukmi kan chimh hna Pathian he i pehtlaihnak hin don't be so religious, be so simple, be as yourself. Pathian le na ratnak hin ti biaknak minung thi tuk khi i tim hlah va au ta thengmang va kuih ta thengmang khi hau lem lo mo na sining te khin a hoi kom bia chim te khin chim sa ko Bawipa chawn ning te khin chawn sa ko a che che ke ka tha ba tuk cang i ka kal kho ti lo zei se Bawipa ka ba tuk tu zan cu nangmah nih na theih ko ki bu ka cam ko cu Mah lio caan ah voi sarih na au lo caan na thlarau lo te hna nan ka ti ahcun lo teng seh cu. Nan tha ba lio hna sa ko lo ma. Hallelujah voi si au ta lo mi hei te hrawng. Hallelujah au na duh lo caan na piang thar lo tupun khan ngah lo. Mah ka cu nangmah feeling si Pathian bia si lo cu. Mah ca khan zoh man law Pathian he pehtlaihnak he mi kong ah khin buai tuk hlah u. Nan tha ba le nanmah le nanmah hman nan i luatter kho lo cu. Nangmah le nangmah hman luat lak i ai chuah ti lo mi nih mi hna luatpi na tim hna cun na tha ba. Zeidah na tuah lai? An luattertu Pathian te khi au ko simple te khin. Dawh zong hau lo, thiam zong hau lo, sau zong hau lo, toi zong hau lo, chim khi si ko. Ka pe ko, changreu dum, changreu ka pe ko ti Bartimu zong zeidan tuah piak nin ti na ka duh ti la Bawipa. Kei cu ka nu ka pi pu pa chan in ka misual kan si ti hna kha tuah lo cu. Hi ka mit cawt mi zong hi keimah sualnak maw a si si lo le ka pa sualnak dik cu ka thei lo. Keimah cu santlai lo te ka si Jericho ka umnak zong kum sau ngai ngai cang aho hmanh zong nih an ka kher lo ti pawl kha tampi um lo Solomon zeidah in tuah piak ning te na ka duh a ti mi cu zei te Bawipa mit khua hmuh ka duh mit khua hmuh ka duh zei te na zum bantuk na dam cang Bawipa thang tha ko seh biaknak minung soi seh law zei te rawl nul bal maw ni zei na nul Cheura cheukhat na pe maw? Na pek lo ca dan an tat lai. Ka ban tuk lawng te si lai cu. Atu i Laimi kan thawngtha cu rawl nul maw? Ko ni zeizat na um? Ni li si maw? Ni thum tling maw? Chun cheu ah rawl dera na ei hei te hrawng phun mah bantuk kha thawngtha si lo biaknak. Jesuh cu na sining te ra ko. Tuah hlah ti cu si lo na huam ah cu tuah khawh cu si ve ko. Asinain na tha bat zon na phi chuak lai lo. Na mit zon na dam cang ti kha si ko cu. Le kan upa khi mah bantuk cheuhra cheukhat pek ve lo phun khan biaknak he kalpi ve mi si kan upa pakhat kha. Ve lo pakhat thil ka tuah mi um e zeitin se ka ngah kho bak lo tiah ka ti. A si lo ka fanu zaw ka ti tak. Ka fanu tutan cu zaw eh tiah ka ti. Aw sa maw tiah ti. A hmai zarh ah khan ka fapa zaw eh tiah ka ti ṭhan. Ha? A ti cang aw kha phun dang cang. Thlakhat rak um ṭhan i ka fanu kha tlangrai nih tlak ṭhan. Nan dam maw? Tiah ka fanu zaw ṭhan i tu hi second kan kalpi lai ka ti. Ai sum kho ti rua lo. A ka tim cu ka nau atu hi cheuhra cheukhat dara nan fiar ai ka ti cu. Nan zawt ning na fa zawt lengmang ning a um lengmang mi ka zo i cheuhra cheukhat dara tha te nan fiar lo. Pahnihnak ah rawl na ulh bal maw? Ai ka ti cu. Le rawl ulhnak ka ti le makhan aw cheuhra cheukhat cu ka pek peng ko rawl cu Bawipa nih ulh ka ti cang kulh ko sinatein ni 40 kha Jesuh zuam cu kulh lo. Bawipa nih ni 40 ulh tiah ka au cu kulh ko lai, ni hra al tiah ka ulh ko lai, ni riat ah tiah cun ka kal ko lai. Asinatein ni riat kulh ahcun ka dam lai, ni sari kulh ahcun ka ṭha lai timi bantuk cu Jesuh zong nih tuahter hna ka hmu lo ka tuah ve lo. Bible zong nih chim bal lo ka tuah fawn lo. Atu chan evangelist pawl le pastor pawl lawng nih nan chim lengmang i ka tuah lo, ka duh lo si lo, ka tuah ve mi ah a pungsan ah lo lo te duhnak. Mah khan anih kha visa sok ve. American visa sok. Kawlram ah Kawlram ah a sok a sung. Thailand ah sok a sung. Tha ka cam piak a ka ti lengmang ka cam piak a sung. Malaysia va sok than a sung than. Singapore ah va sok than a sung than. Ka tuar ve ti lo cheuhra cheukhat na pe lo dara ka ti ve cang. Rawl ni thum no lo dara ka ti. Allau to kul ka pek ti. Ya na pek ah na sungh ne. Pathian nih dan an tat i si ko lai. Ka ti. Mah khan tim kha na ka ti kha ka fa a zawt mi tham cu ngakchia cu an ha a chuah hna cu an tak len an zawk ko ta. Cu hna cu rawl ul lo ruangah si ṭung lo. Normal in an hi an hu mung a thong i mah kha an ciam mai an upa ca tha deuh mi tu pe si cu upa kan ca to a har pe an zawt lengmang mi pe tha mi si ko cu. Nan kan zawt popo dan tat phen na ka lak piak ahcun zeitin kan kal lai? Cuca ka dawt tukmi kan chimna tu zan ah kan Pathian hi bakam hlun ahcun dan tat hmangmi Pathian a si. Bakam thar ahcun vel ngeihnak a khatmi Pathian in lang si. Bawipa thang tha ko seh. Mi dan a tat lo, dan tat awk a simi tu a kan chan chuahtu Pathian si. Hallelujah. Cuca Pathian hi na duh paoh in nangmah thinlung in chim lengmang lai. Jesuh Khrih cu dan tat ding ah chuahpimi a luattertu Pathian a si. Lung in che ding ah sual pu i an dirter i khoika dah ka zam lai ti a hngal lomi hlawhhlang nu a luattertu Pathian a si. A vel chungah nangmah le keimah khan na tlum. Hallelujah. Cucaah lantak puai, lantak dingah harnak thihnak in a kan chanchuahtu Pathian a si. Puai kan tuah thisen in kan pek piak. Kanmah tuah hau ti lo voi khat a za lakin Hebrew ngan pahra kan pay off piak dih cang. Tuzan ah cucaah na thinlung na ruahnak vialte a luat ding Bawipa an duh piak ma seh. Na fanu na fapa hna khi an ṭhat ṭhat lo ding ah khin na cawnpiak kho hna lai lo. Bawipa lawng nang nih cawnpiak khawh hna. Cu ruangah cun na fanu na fapa ṭha hna seh ti na duh ahcun na cung i Pathian a ṭhatnak tu khi nifatin chim lengmang hna. Ka va tuchun Bawipa ṭhat ning, ka van ṭhat ning tin thawk ti hlah. Khrihfa mi ca van ṭhat um lo, van chiat zong um lo. Pathian duh ning kalmi kan si. Lai phung ah van um, Boda bata van um zeicahtiah annih cu an zumhmi lam an hngalh lo caah thil ṭha ka tuah ruangah thil ṭha ka ngah ti an ruah. Thil pakhat a caan ruangah ruahdamh i Bawipa nih a ka bawmh ti an ka van ṭha an timi kha si. Van chiat van ṭhat i kan nih cu kan kal lo Bawipa ṭha ti tu kan thawk timi kha si. Kha van chiat van ṭhat le Bawipa ṭhatnak te kha a kal ka van pial ta ka van chimh hna lai. Zeicah tu tu zan hi Christmas zan si Bawipa na ta Lydia hei ka pastor kan pastor pa Lydia pa ti ka lengmang sa Lydia pa na Reverend Kim Ong nih tu zan ah chim bantuk khan tu zan ah hin revival phun a tla. Revival nan ruahmi phun he zang kha ta phun zong kha sa lo kho men. Biatak fiannak revival Bawipa nan fian hna lai. Tu zan in nunnak taktak kal practical na hmanmi pawl ah khan Bawipa nih tu chan a kal cang seh ti an duh mi sa. A nunnak ah zeicahtiah biaknak ah kan tang dih cu, biaknak sal ah kan tang dih cu, thlarau le kan ra ti lo cu. Kha tawifiannak in nan vian khawh nak hnga ding zavan ṭhat kong te kha ka sia rem lo tuk. Lai bia nan chim ka van ṭhat ning nan ti lengmang, van ṭhat ah nan ti lengmang tikah khin zum lo tu he zeidah kan i dan ti? Kan i khat pheng cang cu. Kan gong lai dan ti ve kho cu bora ba ta pawl zong nih si ko lo mei. Mirang pawl nih zum lo ta ah I'm so lucky an ti lengmang cu. Kan i cu kan lucky ruang a si lo eh. Bawipa van chiat van ṭhat i kal lo kha. Zoh man law. Tawifiannak in Jesuh Khrih le zultu kha timbaw an kal cu lawng in kal. An kal lio ah khan thlichia ti le van rang te kha. Mah story khan nan theih ko lo me Galilee tirli pi a si te. Galilee rili cu mah Jesuh chan lio tu khet duk kha. Amah lio caan ah khan okay Mi le East vialte lakah a busy cemmi rili si. Sibuai an tuahnak bikmi chawlek chawhrawlnak caah zei si an kal cemnak mi hmunhma a si. Galilee rili ah cun Jesuh zultu pawl an vun kal tikah zei dah cang? An vun kal lio piah tilet a tho te kha. Tilet a tho tikah cun wow kan thinphang tuk ee a ti. A zultu pawl dong kha zei dah cang? An thinphang dih ti kan thi dih lai ti an ruah ee ti. Kha question kan hal hna lai. Van chiat van ṭhat kan fian khawh nakhnga ding caah khan. Jesuh Khrih le zultu Galilee ram i rili i tilet lawng an i cit lio tilet thichia an tawn lio ah khan Galilee tili chungah khan rili ah khan Jesuh le a zultu pawl an i citmi tinbaw lawng ma um hnga asilo tinbaw dang ta um hnga maw? Kha pahnih um te oh okay. Zeizat dah um hnga kha? Mah kha zong la that te ruat hman lo lo Bible na rel tikah Mirang nih cun read under the line te seh. A tialmi lawng khi si lo a kam khi na hmuh chih lengmang lai. Bible na rel tikah okay zeidah cang kho tami kha. Jesuh le zultu Galilee rili cung i tichia tile an ton lio ah khan anmah lawng pakhat te lawng ma um hnga silo lawng dang ta um hnga maw? Zeitin nan ruat thang deuh in? Um lai ma? Um lai su ko lo me? Le zong man lo a si ahcun Jesuh lawng tampi kha Galilee rili cungah um i mah lawng chungah khan Jesuh le a zultu an i citmi lawng zawn te lawng ah mah thichia tilet a tho asilole lawng dang tha thichia tilet an tong hnga maw? An tong lai ma? An tong cu khat te an tong lai cu zapi ten sak lo ma? Kan i kan rel cu lawng pakhat lawng kan mitthlam ah cuang peng. Mah Baibal ca kan rel le cang ka khi. Lawng pakhat lawng si lo. Mah lio caan i business an tuahnak bik mi chulek charo an kalnak bik mi rili vialte lakah Suez tumyang kan ti lengmang mi nakin a busy deuh mi si mah chan lio ah. Cu tuk in a busy sang lawng pakhat lawng si lo. Lawng tampi zong thichiat ti le an zapi te an tong dih. Asinatein Jesuh le zultu nih cun zeidah an tuah? Jesuh zultu pawl nih cun anmah tein a zuam le na hong ah an celh ti lo caah Jesuh Khrih khan ṭhang Bawipa kan thi dih cang lai an ti. Ra law ra kan bawm law an ti. Jesuh cu dai te tilet chungah aa hngilh ko ti. Mak ka ti tuk. Zeicahtiah tilet thlichia cungah nawl ngeitu Pathian a si Bawipa thangṭha ko seh. Thinphannak nih tei lo, ṭihnak nih tei lo, ṭihnak cungah khuasa zungzal mi si. Cucaah cun Jesuh khan vun thang te kha ṭha tein ka bia ka ngai piak law van ṭhat tami tu tan Christmas cun an chim ti lai lo ke. Tilet an tawn i thlichia an hran ah khan an zapi te an tong. Lawng pakhat lawng si lo Jesuh le zultu an i cit lomi lawng dang vialte zong tilet an tong dih. Sihmanhsehlaw Jesuh zultu nih cun anmah te mah tilet kham khawhnak khan nei ti lo caah a kham khotu Bawipa Jesuh Khrih khan sawm. Bawipa Jesuh Khrih rak kan bawm law an ti. Lawng dang nih cu Jesuh sawm awk an thei ti lo. Cucaah Jesuh zultu hna nih cun an vun sawm tikah Jesuh dia Jesuh nih nan zumhnak hi va fa hring han dah cu dingah zeiti tilet dai thlichia dai an ti hna. Anmah le hmunhma an dai dih hi lawng cu a dai dih ee. Bawipa min thangṭha ko seh. Mah lawng a dai tikah khan zoh hmanh law a pawngkam mi Jesuh Khrih sawm a thei ve lomi lawng dang vialte an ca cun wow kan van ṭhat ning an ti. Ho nih dah daiter ti an thei ti lo cu ta. Ah tabawa a be an re si an ti ko cu ta. Tuan deuh thlichia hrang mi kha tabawa be an re. Atu cu natural disaster si atu cu a dai cang an ti. A pawngkam vialte ummi hna nih cun zeidah cu ho nih dah daiter ti an thei lo caah kan van ṭhat ning an ti. Ti a daim kha mah dai, thi a daim kha mah dai an dai ti an ruah. Ti le a daim kha mah dai an ti an ruah. Jesuh Khrih na dai them khan hngal ti lo. Zeicahtiah Jesuh Khrih an kal ṭi ve lo cu. Sihmanhsehlaw lawng tampi lakah Jesuh ai citmi lawng i a ṭhumi hna nih cun thichia tilet a daitertu hi vanchiat vanṭhat in a kalmi si lo Bawipa si ti an hngalh. Cucaah annih an ca cu vanṭhat ning tami phang hmang ti lo. Zeidah hman? Bawipa kan ca a ṭha, Bawipa thangṭha ko seh. Cu ruangah kan i zumtu caah cun lam a hngalmi kan si caah zeitik hmanh ah na tawnmi a chia sia a ṭha sia a chia na ton tik zong ah Bawipa dan a ka tat hlah Bawipa nih dan an tatmi si lo. Mah chiami nakin a ṭha deuhmi thil khi Bawipa nih tuah a duh lengmang caah a si. Zeitik hmanh ah chiami khua khang bal lo. A ṭha lei kap ah Bawipa an khan piak caah zeidah na ti lai? Bawipa ṭhat ning. Tucaah Bawipa ṭhat ning tu chun zong hika kan hmu kho. Hallelujah. Kan van ṭhat ning Lydia nu kan hmu kho ti phun kan ngah lo. Cucaah tuzan thawk van in kan chim ti lo. Kan tuahmi thil le kan tawnmi kip ah van ruah awk hngal lomi thil Pathian dang kha Sunparnak kan pe lai lo. Pathian tilet thichia zeizong vialte tawh a tlai dih tu Jesuh Khrih kha aw ka ca ṭha ti chim peng kha Bawipa duh mi si. Pulpit cung i kai i Bawipa ṭha kan Khrihfabu caah Bawipa ṭha kan chungkhar caah au lengmang lawng kha sa lo. Marcus na kal dong Bawipa ṭhat ning. Kei cu ka hawi he kan tawn i zu zum lo tu he kan um i thil ka tuan tikah khan wow I'm so lucky an ti. Kei cu ka ti oh God is so good ka ti. Why an ti. Mah cangmi hi because of God. Kanmah tuahmi a Bawipa ruangah a si ti kha kei cu ka explain peng hna. Cucaah kan lo bal lo bia kan chim tikah kei cu pulpit cungah Bawipa ṭha ti na ka au lem lo. Asinain ka kalnak hmun paohpaoh ka tawnmi thil ah Bawipa ṭha tuk ee ka chim peng. Ka van ṭha tami khi ka hman sual zong Bawipa ka ngaithiam ka van si lo nangmah si ti kha. Zeicahtiah Laitlang ah kan sau kan than sau caah. Cu ruangah cun Bawipa nih Israel mi hna au hna i Lanhtak puai an tuah dih hna pahnihnak ni kum 40 chung thasarham ah Bawipa nih a hruai hna i zeidah cang tedaw thlam nan sak lai ti cu thlam ah cun Moses he Bawipa nih tawng i cu Moses le Bawipa ton dingah planning Bawipa nih a ngeih fate cu thlam cungah cun zeidah si minmei pi nih cu thlam te cu a khuh te. Cu thlam te cu a khuh i cu minmei nih cun zeidah langhter Pathian thiang thlarau kha langhter mi si te. Cu minmei chung cun aw a rai Moses he an chawn lengmang e te. Cucaah Israel mi nih puai pahnihnak an tuahmi cu sualnak sal in, tihnak sal in, song taktaknak sal in a chuahpi tu hna these Egypt ram in a chuahpi nak hna kong Passover lanhtak puai lawng si lo pahnihnak ah kum 40 chung Bawipa nih zei a si a chawnh hna. Anmah te lo an tuah lo these ram ah sa an herh ah minte a pek hna, changreu an herh ah mana a pek hna. Bawipa nih zingchun zan a cawm hna i ti an herh ah lung in ti a chuahter. An herhmi paohpaoh Bawipa nih a cawm dih hna. Cucu philhlonak ca pahnihnak a ngan bik puai an tuam cu Thero puai tami Tabernacles tami zei si deu puai kha a si. Deu puai kha ngan bik in ruahmi a pathumnak ah Bawipa nih hruai hna i atu cu Bakam ram nan lut cang lai a ti tikah cun Moses kha zeidah cang a dinter i ho nih dah hruai hna? Joshua nih a hruai hna. Joshua Bakam ram an luh tikah cun zeidah cang? Bakam ram Kanaan ram nan phak tikah cun te Bawipa nih okay Kanaan ram nan phak tikah cun mana le minte pek ding kha Bawipa nih bia kam ti hna lo. Bakam ram nan luh le cangka in nanmah te lo nan tuah lai te. Nan lo tuahmi nan thlaici cinnak a keimah nih kum ka vuiter lai. Kum ka vuiter lai nan kutke nih tuahmi paoh kha thluachuah ka pek lai i theipar ka tlaiter lai i nan thei nan thathar nan thei sungin nan lo tuahmi nan cinthlakmi chungin a vui hmasa bikmi a za hmasa bikmi nanmah nih nan ei hlan ah keimah sinah nan ka pek lai. Cucu Pentecost ni ti Pentecost puai ti a si. Thathar puai. Cu ca cun Joshua chan ah cun zeidah cang cang min tein Bawipa nih van in tha ti hna lo. Jordan tiva an tan i Jordan tiva zong kem zong ka phan bal i khika a tong zong ka va tong bal ve. Jordan tiva an lon le Canaan ram promise land an luh le cang kan zeidah cang mana a reu cang. Mimte a reu cang. Bawipa nih ka an i zohmi pawl ah a hruai ti hna lo. Bakam ram an hmuh caah rian a ṭuanmi sinah thei a tlai. Rian ṭuan lomi ei lo um cang hna seh ti. Cu ruangah cu ka dawt tukmi hna nihin chan ah cu puai pathumnak cu a si Pentecost puai an tuahmi si. Pakhatnak cu Lantak puai, pahnihnak cu a si Deu puai, pathumnak cu a si Pentecost. Pentecost cu a si an cinthlakmi a tharmi vialte kha Bawipa sinah kanmah thawngin lo tuah kan thiam ruangah ecology le kan thiam ruangah nihin chan saipiawi le kan thiam ruangah a si lo van ti ruah ti surter tu Bawipa si an ti Bawipa thang ṭha ko seh. Cu caah cun cu puai pathum cu an tuah i Israel mi hna ram ah khin mak tukmi pakhat te kan chimh hna lai. Tuzan ah cu a biapi tukmi ka ruahmi si. Israel ah khin voi kal i tourist guide a kan tuahtu cu pakhatnak khi Jewish Messianic cu an ti Jesuh Khrih zummi a si. Pahnih nih a kan bawmh i zeicahtiah cun a thuk deuh kan nih kha pastor kha si kan ti caah thuk deuh chim a kan duh caah cu pakhatnak cu a si Messiah cu Messiah cu tami cu Jew mi a si tung na Judah mi si tung Israel si na Jesuh Khrih ka khamtu le bawi te zummi kha an si Khrihfa an si. Pahnihnak cu amah Judaism Jesuh Khrih Messiah a zum lomi bakam hlun lawng a zummi nihin ni tiang Judah tam deuh nih an zum lo cu Jesuh Khrih kha khamtu le bawi tiah. Cucaah cun zei a si cu a zummi pahnihnak pahnihnak in an pahnih in kan i tawn i a kan kha cu Judah mi cu Jerusalem University zei si professor a si. University chim si. An pahnih in kan kalpi kai a kan tuah. Cu lio caan ahcun Israel i thingkung hna, hramkung hna a umnak kong these ram ah tu Jesuh rawl ulhnak lei kha these ram lawng te si. Sinain mah ka cungah khin thingkung khi an sang pipi lo hi can te an si. Mah can te thingkung kha an hring hna lung chungah ummi pawl maw these cungah khin a hring tete um ve a car lo. La zeitin ah mika caan te ka hal tikah professor nu nih timi cu Israel ah cun hika hi ruah um lo te. Asinain Bawipa nih hin a kan cawm te. Zeitin ah tuah te zan ah hin dap ti a tla te. Mah dap a tlami vialte kha mah thingkung phol hi a tang ah khan aa dil i mah nih khan thingkung kha a tang le khan a ti kha a dawp i mah kha a nung peng mi se te. Chun ah lin ka i zan ah dap a tla ṭhan mat khan thingkung kha nung peng i mah ka um i saram vialte an ei ding ah tuah te pakhat na. Pahnihnak, a si ahcun mah ka zawn ah Israel ram ah zei ti dah nan din bik, zei kuai ka na tiva nan lak ti kha kan hal hna tikah cun Israel ram ah hin din khawhmi tiva pakhat hmanh um lo. Thusan tuk promise ram chungah maw? Laitlang ah cu tiva cek luang i kan lak kan ding colh cu. Asinain Israel ram chungah cun pakhat hmanh tiin a luang sawsawhmi tiva hi din a ngah hna lo. Mah an din ahcun zawtnak an nei lai. A thiang lo phun kan chim si ahcun. Din khawhmi tiva kha um lo pakhat hmanh tiva ti a luangmi pawl ah maw? An thur dih Jordan tiva so a dangdang tiva vialte kha an thur dih ca din an ngah lo. A si ahcun zeitin an tuah ne ti si ahcun Bawipa nih Israel cu a luangmi tiva in a cawm hna lo, van ruah in a cawm hna. Mak tuk nihin tiang maw? A hlan lio lawng su atu tiang hi. Israel nih an dinmi tiva cu a ti cu tiva in a luangmi tiva in ding lo. Van ruah in a cawm hna. Cucu zeitin na caan tiah ka ti tikah how can it be? Maw? How can it be? Zeitin ham cu si khawh? Professor nu siseh, amah i cu mi nu siseh a kan cawnpiak, a kan chimhmi cu Egypt ram an um lio ah cun e te Egypt tiva pawl cu din an ngah i zeihmanh thianh hau lo a luang pok Laitlang bantuk khan din khawh pek an si. Asinain Israel ram chungah khan mati tiva luang kha din khawhmi pakhat hmanh um lo. Asi kun ah zeitin ah tuah ti si ahcun Bawipa hin zi tat a kan tuah piak an ti. Zeitin ah tuah tiah ka hal na cun an ram kha cungah theseh a si. Okay? Theseh tangah khan lung um te. Lung a tangah khin thungcho kan ti mi khi Kawlram le nan theih lai. Mirang cu zeitin ah thei lo lungrang kha. A tang bik ah khin a va lei tang bik na kal ahcun thungcho um. Thungcho um ca Bawipa nih zeitin dah tuah? Van ruah kha a sur ter i ruah sur sur i thisen a zut ruah kha a zut zut i a tang bik va phak ah khan zei dah cang? Thungcho kha a pah kho ti lo, a ma min cho ma si cang caah khan mah ka le lungrang kha kan ti lai cu lungrang thungcho tang ah khan lung a ma mi a hak mi um i cu ti kha rali le a luang ti lo. Dap ti vialte kha, a ruah ti vialte kha mah these in a kal i lung pakhat lung pahnih pathumnak a va kal khan ti kha an thiang dih cang. Then bantuk mah lung nih khan a kham ca ti kha rali ah luan loin a leng ah rak chuak ṭhan i tiva cek ai cang. Mah ti kha Israel mi nih an dinmi si. Cu ruangah Israel ram ah cun nihin ni tiang annih cu a luang pengmi tiva din ding an neih lo caah van ruah a sul lo cu ti lo an um lai. Van ruah a sul lo poah cu annih an caah cu chiahserh bantuk si cang. Cu ruangah Elijah chan lio kha kum thum le cheu chung ruah a sul lo caah an ram vialte mangtam tung dih timi kha saram ca lawng si din ti hrim an nei ti lo cu. Cu ruangah cun nihin ni tiang Israel mi nih an ti kan nih cu Pathian lo cu kan nung kho lo e an ti. Egypt cu Pathian lo an nung kho zeicah an tiva kha din an ngah e an ti. Kan nih cu kan tiva din a ngah lo caah zing chun zan kan tin din dingmi tiang Bawipa kan bochan hau e an ti. Ka dawt tuk mi hna. Nihin ah Israel kong thei lo hna i Judah mi cu Pathian zei an rel lo an lungkhong nan ningzak lo maw? Laimi pawl pulpit cung in pastor nan ning hngal ngai. Study zong tuah lo nan va chim i zeitin ah nan chim ngam? Si ko lo mei? Kan na thlacam man huam lo mi si ko lo mei? Annih cu zohhmanh lo cu ruangah cu Israel mi cu din ti ni chiar zing chiar ti an din mi ca hmanh ah khan Bawipa bochan lo an nung ngam lo. Zeicahtiah van ruam ti lo ahcun kan thi lai. Cucaah Bawipa nih zei ruang dah Israel ram chungah tiva din khawhmi a luanter lo ti si ahcun Bawipa nih a luang pengmi ponghman a luangmi i bochan lo zing chun zah amah ka bochan hna seh ti Bawipa nih tuah ca si. Cucu Israel ram i an ṭhawnnak si Bawipa thangṭhat ko seh. Hallelujah. Cucaah tutan ah hika zongah CMC Khrihfabu le kan Chin chatchet vialte zongah hin a luang pengmi nichiar thlacam zong hau lo dinmi ti si loin zingchun zan thlarau ti Bawipa nih kan toih zungzal seh law kan taksa kan thinlung kan thlarau caah Bawipa bochan lo nun hi ti ve cang hna usih. Thathar Pentecost nih an thaithar a chawhtertu ding zong zei a si dapti a tlak hau. Ruah a sur lo ahcun thingkung zong an kho kho lo. Minung zong din ding an nei lo. Jordan tiva a nawi tuk din awk ṭha lo. An ram chungah a luang lengmangmi din awk an um lo caah an ti dinmi an pakan ṭawlnak zong a Bawipa an bochan hau. An angki suknak zong Bawipa an bochan hau. An ingta kainak zong Bawipa an bochan hau. An an ṭam cinmi ca zong Bawipa an bochan hau. An mai cinmi ca zong Bawipa an bochan hau. An fale tikholhnak zong Bawipa an bochan hau. Bawipa a bochanmi cu cu ruangah zel si mupi bantuk an ṭhawng te. Vawlei cungah miphun fa bik an si nain Bawipa nih a bochan bikmi an si caah nihin ni tiangah Hamas nih Iran nih zeituk an do hna zong an tei kho hna lo. Zeicahtiah kan nih cun Israel an thiam tuk i oh Iran nih dong ci zani leng thong leng in a ka nai an kham khawh te kan te. Israel mi ka hal hna. Rabbi interview an tuah zong ka zuah an mah an pastor rabbi mom an timi hna cu an cawnpiaktu siam. A hlan ah Egypt ram ah Bawipa nih khuaruahhar rili sen cheu piak hna. Atu ah tah cu Pathian nih khuaruahhar thil Israel ram ah tuah ti maw ti an hal. A lehmi hna cu a tuah ko e ti. Zeitin dah tuah an ti. Hamas, Iran, Lebanon in Hezbollah rocket a thong leng an vun kah i Israel ram cungah tla loin a kan khampiaktu khi Bawipa si an ti. Kanmah nih cun an thiam ding kan ti hna, kan nih cu kan thiam an ti lo. Rocket khamnak kan va kah i a tang ta lo aa dong khang thengmang ding in a va khentertu khi kan thiamnak si lo Pathian si an ti. Nihin ni tiang annih cu Bawipa kut cak an hmuh. Kan nih cun minung an thiamnak kan hmuh. Ka dawt tukmi cu caah tutan ah cu puai pathum kong cu zei ruang ka chim duh? Israel mi hna nih an tuah pengnak Lantak puai, Deu puai, Pentecost puai an tuah. Pentecost nih Thiang Thlarau zong Bawipa nih a toih. Hallelujah. Khrihfabu ti Pentecost nih aa thawk. Cu puai pathum an tuahnak ruang cu mi vialte nih tlangbawi an si dih lo caah an fale kha Pathian bia kha tlangbawi bantuk cawnpiak an thiam lo. Sihmanhsehlaw ka pi ka pu nih an hi dirhmun rak phanpimi ka fanu ka fapa nih an fian khawhnak caah cun zei cang mah puai an tuahnak thawng an fanu an fapa nih Israel mi cu Bawipa nih kan nunpi timi kha cu puai nih an fale kha theihter ṭhan lengmang hna. Cu ruangah cun zeitluk in cawnpiak a thiam lomi nu le pa fa zong nih Pathian kha an ṭih peng. Cucaah ka dawt tukmi tutan ah annih cu an ti din ding cang ti kha van ruah surmi kha thase in a zut i a tang vawlei ah cho sak lo me thong cho in cun ama mi cho ma va phak tikah ti kha a kir ṭhan a leng a chuah tikah cu zi tan bantuk ai chuah cang cu. Cucaah van a sur van ruah sur lo poah ahcun Israel mi din ding an neih lo caah ni chiar an ti din ding a Bawipa an bochan. Kan nih Laimi tah kan bochan maw? Germany hna, Denmark hna, Norway hna, Europe hna cun hi aw ti kong ah thla kan cam riam lo hi aw. Kan ti kholhnak ti kong ah kan cam bal lo hi aw. Kan din ding ti kol kan cam bal lo hi aw. Mah kong ah kan bochan kan bochan mi kan pawfah tikah dah ko Bawipa kan bochan ko cu. Cancer na si deng ti hrawng ah dah ko Bawipa le kan bochan ko cu. Annih cu si lo zing chun zan cu ka dawt tukmi tu than ah luat na nu bo Bawipa bochan mi chuan ṭhawn ca CMC le hika rami vialte hna Bawipa nih hika zawn ah hi nuam em em mi nu nih Pathian philhnak ding ca Bawipa nih an thlah mi hna nan si lo. Na fanu na fapa kha nih khan na harsan an thei ti lo he Laitlang i zeituk sifak na si kha chim ve cang hna. Zeitluk in na nihin caan ah kan ram ah mah tuk hin Bawipa nih a rak kan cawh i khuaruahhar taktak hi ka kan sak lomi inn, kan cawh lomi lam, kan tuah lomi thil vialte nuam te kan hmanter i uahnak ca le Laitlang ummi le pakhat pakhat i nehsawhnak le kei inn panga nei nang na ngei rih lo tiah i zawmtainak ding caah Bawipa nih kan chiahmi kan si lo. Hi ka hmun ah kan ngeih kan chiatmi lawng in an thluachuah ei ding lawng si lo, kan chung ummi ceunak tu zan ah Siama Olivia hmang kan thei cang, kan chung ummi ceunak kha Denmark hrawmh ve ding ah Bawipa nih kan thlah kan si. Norway hrawmh ve ding ah cucaan mah lawng nih bawmh lengmang ding kha bawh ti hna la kanmah nih bawmh ve cang hna usih. Kanmah nih bawmh ve cang hna usih. Bawipa nih kan zaangfah in mah mi ministry kan tuah i nikum kum sat a luan ciami 19 ah khan German nih atu Europe ram ah speaker Bawipa nih a hmaan cem a speaker conference ngan cem Dr. Johannes kan au. Kan au i Kawlram tiang a ra i Laimi nih an ruahnak ahcun zeidah an tuah? Ah Dr. Johan nga tampi bawmh hna lai ti an ruah. Asinain Bawipa sunparnak tu zan ah ka chim. Nan zumhnak kha nunter ve ti ka chim duh caah. Zeiruangah Dr. Johannes a ra i fangkhat hmanh a kan bawm lo. Zeidah kan tuah? A lunch zeilo business class ka cawk piak. Hotel ah kan chiah i a dihmi vialte kanmah nih kan pek piak dih. A khuaruahhar tuk. Kawlram mi nih hi bantuk tuah cu ti zeiruangah anmah i thluachuah lak can khi a si ti lo, kanmah zong nih pek ve cang nan si. Mirang mirang zong kan pek hna hau. Tukum zong tunai kan luan ciami Noah Edizama Nisria khursa kan tuai Dr. Lee tami khan nan thei le America mi Korea pa kha si. A rak ra ve, amah hna ra i Laimi nih cun tampi sponsor na te a zei bia cu. Thawngtha tawite kan chimter ve, ana main speaker kan au lo. A um ve, khuaruahhar tuk, Kawlram mi nih hi tuk Pathian nan duhmi hi ti. Mino hna nih Bawipa an duh ning bura bata kan rak ruah ning si ṭung lo te. Pathian ma pen open tuk hi, kanmah America pe kan thinlung kan khar ko hi. A zo zo Bawipa sunparnak caah amah zong kanmah Kawl tangka te laksawng kan then i kan pek. Nangmah nih pek caan si lo, kanmah nih kan pek ve lai. Zeicahtiah missionary pawl nih an ra i bawmchawngmi thinlung kha hlonh cang hna usih. Mah bantuk bawmchawmmi, mi a bawmchawmmi a laka thil kha hlonh hna usih law hi ka zawn hin Bawipa nih a kan thlah hnawhchanmi i fiang ve cang hna usih. Nangmah na ngeihmi, a ngeihmi zat khan Bawipa nih khuaruah thil tampi a tuah khawh. Thil tampi ngeih hmasa si law zumhnak ngeih hmasa si cu. Cucaah ka dawt tukmi tutan in hika zawn ah nang le kei cu Bawipa nih America ram le Europe ram ah a kan chiahmi, Australia ram tha kan chiahmi hi an ram ṭhatnak ei ding tiang caah si lo ee. Anmah ca zong ah Bawipa nih a tete si hna seh ti kan duh mi si. Cucaah kan fanu kan fapa tuzan ah thazaang pek kan duh hna. Europe le America le vawleipi ca thluachuah kan si khawhnak caah lam a ṭha bik cu pastor tampi kan chuah hau. Evangelist tampi kan chuah hau. Kan fale kei cu engineer le doctor tampi an chuahmi ka lo. Mah na ka lawm deuh cu Europe ram ah kan herh bikmi, America ram ah kan Chin miphun, kan Kawl miphun kan herh bikmi hi engineer si lo, doctor si lo. Kan herh cemmi hi ni si Bawipa aw a theimi pastor tampi kan herh. Bawipa aw a theimi a Denmark ram cu kan fale pawl nin chan ah Bible sian kai zong hi revive tuah hin thar i chuan ah i ṭhang hna usih. Bible sian kai duhnak revival zong tla tuah seh. Rian vialte lak a ṭha cem hi Pathian rian ṭuan si cu. Kei hna hi Bawipa nih a ka dawt tuk i minung a ka phuah ding ka ngei lo. Zeiruangah minung rian ka ṭuan lo caah Khrihfabu ah taka an ka pek lo zongah Bawipa rian ka ṭuan peng ko lai. Ka kal peng ko lai caah vawlei company a rawk kho, van lei company a rawk bal lo. A molh lomi Pathian bawi si cu. Hi tuk company hmanh nih a rianṭuantu pawl lahkhah pek lo ahcun tiah thinphan ahcun van le vawlei sertu Pathian nih lahkhah pek lo cu thinphang ve lai si. Zeitin kan chiah duh lai? Cucaah pe kum 40 chung anmah tuah lomi cu a cawm hna. Kanaan ram an lut an tuahmi pohpoh Bawipa in thluachuah a pek. Hallelujah. Theih a tlai tem. Tu chun ahcun kanmah nih tuah ve can si cang. These ram i kum 40 kalmi bawmh chawmmi nun kha kan hlonh hau cang. Kanmah bak nih bakam ram ah thlaici cin ve hau cang. Theipar zun ve hau cang. Hallelujah. Cucaah ka fa tuk ti hlah. Na fat ca a ngan tukmi he i kom u. Na thiam lo ti la na thiam lo ca thiam bikmi pa he i kom u. Ka ngei lo ti la na ngei lo ca a ngei bikmi pa kan kom la mi na ho si Jesuh Khrih se. Amah he i kom hna usih. Hallelujah. Amah sawm ṭhan tu zan chan ka dawt tukmi cu ca kan nunnak ah hin kan ti kan rawl ca tiang Bawipa bochan hi cawng kan nunnak ah nihin tu zan thawk in hmang ve tuah hna usih law, practical i tuah ve tuah hna usih. Kan i kan innchungkhar cu nihin ni tiang Bawipa bochan a nungmi kan si. Mi cheukhat cun an pi le an pu le an nu le an pa, an u an nau, keimah lei kap siseh amah lei kap nih he tian bawmh hna lai tian ruah ah lai ruahnak tete kan cheu cu tampi um ko, ruahnak ṭha tampi. Asinain chawva tangka ahcun nihin tiang ah Bawipa nih kan cawm peng. Kan um le cangka in decision kan tuahmi cu zeidah kan chung le Kawl kan pehtlai i kan timi cu kannih cu nangmah le chung siseh, keimah le chung siseh, ahohmanh kan bochan hna lai lo. A nungmi Israel Pathian Jesuh Khrih lawng kan bochan lai. Bawipa, zeizong vialte ca kan in bochan kan ti. Ka fanu ka fapa cang kha Bawipa ka bochan. Cucaah kei cu ka fanu ka fapa ca inn chiah piak ai tim lo. Thilri tampi chiah piak ka tim lo. Zeiruang dah keimah nak in a ṭha deuhmi amah nih ngah te lai caah. Ka fanu ka fapa ca tu tiang i ro ca chiah ka tim piak mi hna cu Jesuh Khrih lawng si. Jesuh Khrih an neih ahcun ka thih zongah siarem. Poi kha Bawipa nih umpi hna lai. Jesuh Khrih an ngeih ahcun America, Africa ram an kal zongah, anmah nih sual an duh zongah Thiang Thlarau nih sual kho lo ding a bawmh hna lai. Sual duhnak thinlung cu an nei men lai, sual tuahnak cu Bawipa nih tuah kho lo kham peng hna lai. Cu caan hin caan cu thinlung remhpiaktu zong Thiang Thlarau si. Hallelujah. Ka dawt tukmi cu ca tu caan ah rami vialte hna, Bawipa nih hin a tla chommi tiang lawng si lo, cing ve cang seh, thlak ve cang seh ti Bawipa nih an duhmi si. Denmark ram ah cu ruang hi biakinn tha pi Bawipa nih an pek cang hna cu. Atu a tangmi cu let nan tuah hau cang practical in. Kan fa kan nau hna Bible sian kai u. Pathian lei ah rian tuan tu tuah zoh hmanh law a lei cen Denmark ka zoh ah hin ka ngaihchia tuk. Lydia pa te, Sia Emmanuel te, Sia Tuan Cung te, sakalome tui pastor tuan mi pawl hi kum 50 naih pah dih cang. Kum 60 le lut mi zong an um cang. Tlawmpal an tar lai i nan chat vialte pastor lo i thi ko lai ta. Inn nak i biapi deuh hi pastor si cu. Laimi nih Khrihfabu der ah hin pastor biapi ding kan ruah lo, inn biapi deuh ah kan ruah cu. Inn biapi deuh si lo. Inn cu khoika poah i pumh khawh seh. Pathian lam a hruaitu, Pathian bia a hmuhsaktu pastor tampi kan herh. Cu ruangah pastor tampi an chuahnak cu Khrihfabu zong thla cam cang u. Denmark zong nan fanu nan fapa zong ka fanu Bawipa aw na thei ma ngai tuah hi tuk in a ṭha cemmi hi Africa ram ah Kawl ram ah sakalo mei Denmark ram ah hi ka Czech Republic ah kan ram ummi vialte Russia Taluk ram ah kal ding in Bawipa nih na nunnak an hmang lo na nunnak a bia chim ding kha nin can na ngai bal maw nin ca tho cang tuah kanmah nih nin can a va le saupi kan kan nun chung te Jesuh lian ngannak hi than ve tu a si ti kha kan inn chung kan fale kan chimh can hna a za cang. Cu ruangah duh caan a luatnak kan duh ahcun Korin kuat khat kuat hnih na ngan pathum he hlei sarih hlei riatnak a ti. Hi ka zawn ah Bawipa a timi Thiang Thlarau a si. Pathian Thlarau Thianghlim umnak ahcun luatnak um te. Tuchun ah Jesuh Khrih nih zeidah ti Luke a ngan pali hme hlei rian. Bawipa nih Bawipa Thlarau cu ka cungah um. Bawipa nih Thlarau in chiti a ka thuh. Zeicahdah thawngṭha chim awkah sifakmi hna sinah thawngṭha thanh awk chim awk saltangmi hna sin luatnak thanh awk mitcawmi hna sin damnak thanh awkah tuzan caan ah lungretheihnak a sal na tang sual maw? Thiang Thlarau umnak ma luat Bawipa nih luatter an duh. Ṭihnak ah sal na tang sual maw? Bawipa nih hi vawlei pi hi ka hal law kan pek lai kan timi kha kan Chinmi phun ca tiang lawng ah na mit a caw sual maw? Bawipa nih minang mirang vialte ka hal u nanmah ca ro ah kan pek hna ti cangmi pi kha vawlei cu khua va kal miphun vialte ka zul tu va ser hna tiah miphun vialte kan pek cangmi pi kha na Khrihfabu ca te lawng ah na mit a caw sual maw? Tuzan caan na mit au hau. Nihin caan ah zei sin na thinlung Laimi lawng ai tumi kha vun sam ve lo miphun vialte caah Bawipa nih an on piak ko seh. Tuzan caan ka dawt tukmi hna. Cucaah tu mami min kan thawkmi zong kan vision cu Kawlram bak in vawlei pi ah kan kal lai ti kha kan i timhmi si. Bawipa thawng in Kawlram mi hmang in kan kal lai. Zeicahtiah America lawng nih maw kanmah cu mission an tuah lai. Cucaah cun mission ca cawnnak lei ah cun zeitiah return mission ti au seh. A hlan lio ah mission kha an rak thlah hna. Tu cu return mission timi cu America le Europe kha kanmah nih mission kan tuah ṭhan hau cang timi kha return mission ti au seh. Cucu vawlei cungah Korea nih thawk cang. Korea nih thawk cang, Latin America nih an thawk cang. Atu kum hnih kum thum hi Africa nih an thawk cang. Kawlram mi zong kan thawk ve hau cang. Cu ruangah cun vawlei pumpi dihlak tiang kan kal hau. Hallelujah. Tuzan caan ah cucaah hi Christmas ah a hleicen na taksa, na thinlung, na thlarau luat seh ti na duh ahcun Thiang Thlarau hmunhma na pek hau. Thlarau um lak ahcun luatnak a um. Na luat tik lawngah midang na bawmh khawh lai. Nangmah nangmah nai ṭemṭawn chung cu mi na bawm khawh lo. Laimi chung te lawngah nai um i Thantlang Hakha te lawng na ruah lengmang ahcun Tidim cu na phan kho lai lo. Nen caan ah Hakha Thantlang te lawng na ruah ahcun Matu cu na phan kho lai lo. Na thinlung hoih te khin Bawipa nih rian ṭuan mi si. Nihin caan ah kanmah kan dawt i kan miphun kan dawt midang huat zong khi miphun dawt a si lo. Hruh a si. Kanmah kan dawt bak cu midang zong kan dawt lai. Cucaah kan Lai miphun tutan ah hika zawn Bawipa nih a ka thlah ṭhan. Nan Khrihfabu revival lio Bawipa nih a ka chimter kha kan nawrh ṭhan mi hna seh. Tho law din caan ah nan ceunak kha langhter ve cang law. These ram i kum 40 cawm miphun lawng kha bawh ti hlah u. Biakam ram chungah lutmi nan si cang caah thlaici thlak ve cang u. A kung a kheuh lai, a par lai, a thei a tlai lai, vawleipi nih an ei ve cang lai. CMC tlai kha vawleipi nih an ei ve cang lai. Hallelujah. Miphunpi nih an ei lai cucaah nanmah le nanmah te lawng khan he bi al lengmang khan lonh cang u. Pakhat le pakhat a ṭha ṭha lo timi nakin hmailei thil ṭha zeidah kan tuah lai timi tu ah khan lungkhat te kal cang hna usih. Na bu ka bu ti si ti lo, ministry kip le rianṭuannak kip le chat kip ah khin a si khawh chung hi cu Pathian duhnak si timh i tel can khi a si. Cu si loin kanmah te lawng ṭhang usila midang rok hna seh timi thinlung kha hlawt hau cang. Cucaah cu ka dawt tukmi tuzan caan ah Bawipa nih ka zawn ah worship nai sinah ka ruah lo tuzan chim ding kai timmi si lo. Pastor pa nih a rak au tikah zeidah Bawipa ka chim lai ka ti tikah mah Passover lantak puai Deu puai, Pentecost puai, Thathar puai. Kha vialte kha Israel mi nih an tuahnak a ruang cu Bawipa nih cu hlan zong a ka hruai caah hmailei zong a ka hruai te a ka hruai peng ko lai timi hngalh ṭhannak caah an tuah lengmang mi si. Cu ve bantuk cun pahnihnak ah Levi mi a si lomi zong nih an fanu an fapa kha nawlbia cawnpiak thiam hna hlah hmanhsehlaw cu puai thawngin a nungmi Israel Pathian kan Pathian a si ti an hngalhnak cu an tuah mi si. Nangmah le keimah zong pastor kan si dih lo, evangelist kan si dih lo ca kan fale khi Bible kan hrih fiah piak thiam hna lai lo. Sihmanhsehlaw kan tuah khawhmi cu ka fa tuchun rawl kan chuanmi hi Bawipa a ṭha, Bawipa thawng in a si. Tuchun hi hi Denmark kan phak khawhmi hi Bawipa thawng in a si. Tuchun hi rian kan ngahmi hi Bawipa thawng in a si. Company ah rian ka va ṭuan i holh ka thiam lo na tein nihin te rian an ka phuah lo hme Bawipa thawng in si nan ti ahcun ka nu cu Bawipa na ti lengmang mi te cu keimah zong ka herh dakaw ti khan rak ti te lai. Cu pa te cu dakaw hmuh ka duhmi cu si ti lai. Kan nih cu kan fale cu cu kan chim bal ti hna lo cu ta. Company kan tin i kan boss pa zia chia tuk e timi kong kan chim i mah company ah cu kan kei cu ka ṭuan lai lo ti cang cu. Cu ka lung ma kan chim i hna. Khrihfabu kan a pum i tu zan i thawngṭha chim cu sau tuk i hmaizah cu pum zong ka huam lo na ti ahcun na fapa nih cun van that ti ko lai cu tha. Zeitin na pum ti lai? Cu ruangah zoh hmanh law nan fale nun a hrawh tu khi nan fale an ser nangmah nan si cu. Nu le pa nan si cu. Cheukhat cu sak lo mei. He colo nan lambu hna khin ko mi tha nan chiatter cu. Nan pum tuk ruang hna ko mi hna nan hnok hna cu. Lam kha ṭha lo ti si lo. Nan lam i inn ah nan tung nan zai ṭhan lengmang tikah cun worship nan hruai bu khin da mi nan don khan hna cu. Zeong te worship hruaitu ko khi cu kha kha te nan holh tam tuk cu. Zo worship hruai tami hna cu Bawipa mi tonter si kanmah rian cu thlasak ka va si ko lai mi thazaang pek si ko nga a palh le palh lo he va sik lengmang kha kan rian si lo cu. Cheukhat cun sik hna tikah cun worship leader nih kan ti tuk e timi an um. Cheukhat nih music timtu nih kan ti tuk an ti tikah cun nan tuahmi kha nan tha cu a dih seng natein Bawipa sunparnak kha a chuak ti lo. Cucaah tutan i revival cu biatak nunnak kan i revival cang. Bawipa biatak he kal ti kha kan thiam hau cang. Pathian khi a hla tuk ah chia thi hlah na sin a um i si caah na hmuh lo zong an hmuh peng, na hngalh lo zong an hngalh peng, na ruah lo zong an ruah peng, na dawt lo zong an dawt peng. Mi na ngaihthiam lo anih in cun an ngaihthiam peng ko. Cu ruangah cun cu Pathian nih cun in kalpi cang seh law tuzan thawng cun zumhnak in Israel mi bantuk kan ti din ding ca Bawipa bochan tuah hna usih. Kan rawl ei ding cang Bawipa bochan hna usih. Kan siankhainak cang Bawipa bochan hna usih. Kan sipuai cang Bawipa bochan hna usih. Kan ram thlennak cang Bawipa bochan hna usih. Kan miphun thlennak cang Bawipa usih. Denmark cozah cang Bawipa bochan. Zeizong vialte caah a nungmi Pathian bochan hna usih. Zeicahtiah Bawipa bochan ahcun nangmah na ṭhawng lai lo, a ṭhawngmi pa nih an hruai lai. Amah nih an tuahpi lai. Nangmah te na tuah khawh lo caah dakaw bawmtu Thiang Thlarau cu a kan pek cu. Bawmtu timi cu kanmah nih tuah khawh lomi cung tlang a kan tlaktu si cu. Cucaah ka dawt tukmi hna, Bawipa nan dawt tuk cu. Nangmah le nangmah na dawtnak ning dakaw Bawipa nih an dawt deuh cu. Nangmah le nangmah na sining naa hngalhmi nak Bawipa nih hngalh deuh cu. Cucaah dakaw nangmah nih na auh hlan ah amah nih an rat hnawh hmasa peng cu. Na ruah hlan ah an ruah hmasa pengmi cu zeicahtiah a mui keng sermi na si. Nangmah tein a chuakmi na si lo. Ka dawt tukmi tu ca tuzan ah rami vialte na nunnak kha vun i hlimh ṭhan cang law kan fanu kan fapa caah thluachuah si cang hna usih. Kan pawngkam caah thluachuah ti luanter hna usih. Cu zeidah na tuah la Bawipa thawng na si ka van ṭha timi biafang kha tuzan chan kan ka in dih cang seh. Na chim sual sorry Bawipa ṭha ti kha thleng zokzok hna usih. Cu tik lawng lang kan fanu kan fapa nih na biakmi Pathian kha an biak duh lai. Na zumhmi Pathian kha an zumh duh lai. Cucaah cun tuzan zong ah khan kan fanu te kha kai lengmang tikah khan nan ca khi kan nan hmai kan khap hna lo. A hlan lio keimah zong mi fa kai cu ka neng tuk. Cu fa cu nu le pa zong nih dan a ka neng chinchin cu an nu le pa nih an dawimi kha a ka neng chinchin. A kaimi tiang cu ka te re an na dawi i pulpit cung hna na dawi mi kal kalak hna lu ah cun a poi ka ti tuk. Keimah ka fa nih hei tuah ve cang. Cu tikah cu kau na thla ka cam. Bawipa kan bawm ko ti ka darling zong ka thla cam. Kan fanu te mi khi Bawipa tum duhnak te rak pe law mi ca hna hnok nga hnga lo. Mah nak cun Bawipa a tum duh lo sual a si zong ah khan a cung um lio i a tuktak a tuahmi kha mi ca hnoksak tu si loin an i lawmhnak ca tu si ter lo. Mithmai ṭha pek u ti tu kha thluachuah kan pek. Thla ka cam tlawmpal khan amah nih cawi rak duhmi te kha rak piah i thian cu zo a fair tuk cu. Bawmh na hal cu an bawmh colh ko lai. Kan bawmi ka kan kal ah khan hika tang na kal cungah na kai ti lai lo maw ka ti e te a ṭha te a rak kai ti lo cu Bawipa min thang ṭha ko seh. So thil fate na ruah lai na tein a fate zong ah mi thinlung a hrawh khomi thil um si ahcun thla kan cam hau cu. Kan tuahmi nih phan ti lo cu. Hika cung um cangmi kha ka sinak nih phan ti lo. A phan khom cu Thiang Thlarau lawng si cang. Mi vialte hi Satan ummi lak hna an thlah lebang ahcun online rak zohmi vialte ca tiang han hnahnok luri ai chuah dingmi kha cu si kho lo cu. Mah ca khan ka chim duh um cu zei dah si na kan ngaihthiam ca ka lawm. Hopo zong nih nan theihthiam i ngakchia sining kha maw. Tuzan ah hleice in thla kan cam tuan tuah hna lai. Khika kan chairman a hruai ko nain keimah toite thlacam kha vun peh ka duh ve tu he pehtlai in khan. Israel mi nih cun an din dingmi ti caah an ram chungah ti a luangmi a din khawhmi phun tiva um lo. Ruah a sur i a tla i thung cu a kiar thanmi tiva cek te tivrek te lawng kha an din khawhmi a si. Cucaah cu bantuk Pathian cu an din ding an bochan caah a hlan lio chan lawngah an ṭhawng lo. A luan ciami kum thong nga in nihin ni tiang an ṭhawng peng. An ṭhawnnak cu an pum ruah ah a si lo. An fimthiamnak vialte cu anmah nih holkawl khawhmi ah a si lo, cunglei in a umpitu hna Thiang Thlarau a si. Cu Pathian cu Alpha le Omega ai thleng bal lomi nangmah le keimah kan Pathian a si. Kanmah hmang in Bawipa nih vawlei pi ah rianṭuan a duh ve cang. Hallelujah. Cucaah kan zapi te chikkhat te kan vun dir hna lai i music ah piano a tum le music sian pawl zong kha vun kai u law thlacamnak kan nei tawn tuah hna lai.